Hei tuang kai hei tau zaeng rui na landslide swna malai pang kana hei hei kai diang kasilouna bam tuang the. Mi hei Chaimizan nang Lalongmei Pukai ward number 4 khou bammei the. Hei hei New Salem leikai the. Hei aniu thay gay khang aniu chana panow swmei Ringsui kai thei khou baek naimei bam de the. Tingkum khat pang a kai chana ganv padeih pung, alau ganv padeih pung pang beng kamei tuang bam daeng khou tei the. Kumna mi tuang kai hei upstairs swlou tuang e, kamei ki hei kaina diang binmei rui ma kaina bin baklou twna the. Tau rui kai piang pagayna kumna kha guang kha guang zana ngaimei tuang the. Guayna kalumlouna mpu o, khatni kage naimei authority rui ni mi tuang kai tei concern swlouna laalou pu o twmei hei kumna hei tuang WhatsApp khou hei tuang video clip hei loulou tuang e. Hei tau lou khwan rui na, tau rui na hei pang kaimei tuang the. Hei karuk kan rui pang kaina mathiu li kai the, hei kaina kumna pura ding tuailou tuang the hei ti. Razelou pang khou rui maansei swna thu kabiu kabammei kumna khe, kumna ki kai swna thu kumna ding tuailou ngam the.